Dingah Baibal Thiang rel ka duhmi Salm Salm 103 caang khat in caang linak zawn tiang kha rel ka van duhmi si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ka ngeih ti kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak thluachuahnak a ka pek. Zeitluk in dah zaangfahnak a ka ngeih ti kha philh hlah. Kannih ICBC a zumtu Khrihfa hna zong Bawipa nih lam kan hruai. Zarhkhat chung rian kan ṭuannak ah kan cawl kan canghnak ah zung an kaimi nih zung an kainak ah kan fale siang kaimi nih an siang kainak ah Bawipa nih lam kan hruai. Bawipa nih zeitluk in dah zeitluk in dah zaangfahnak an kan ngeih ti kha philh hlah an kan ti bantukin kannih Laimi hna kan sining kha ruat ṭhan hna hmanh sih. Kan khuasaknak, kan tuntuknak, kan sihfah zia, kan canfah zia Cu lawng si lo Malaysia ram thumnak ke kan duh i kan thlacamnak lengluang kha tuak ṭhan hna hmanh sih. Bawipa, nangmah nih kumpi ko ram thumnak ka phakter ko. Mi bawmtu, mi nih bawmhmi si loin mi bawmtu ah nangmah nih ka canter ko ti thla kan cam kha mu. Keimah zong ka si ve keimah tel in cu bantuk cun kan sinak vialte kha philh lo tein Bawipa nih zeitluk in dah zaangfahnak ka ngeih ti kha philh hrimhrim hlah usih. Nitin te rian kan ṭuannak ah kan kam ah zuri pa zong motor a mong kho, kan hnu ah zuri pa zong motor a mong kho. A thi kho se kan si kan kal a thi kho kan si. Tu zing tu ni caan ah mah philh lo tein Bawipa na ka dawt ti thei buin hika biakinn thiang chungah Pathian biakinn Pathian thangṭhat ding a rami hna Pathian tu nih kan rat lei tak lawng ra kho hmanh si kan kir lei ah mansung man lawi Thlarau hnangamnak kan lawi khawh nakhnga kan nunnak pum kan zeizong vialte Pathian sin ap hna sih thla kan cam hna la. Seltu Pathian na sinah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa zarhpi zarhkhat chung rian kan ṭuannak Bawipa nangmah lam kan hruai. Rian kan ṭuan nangmah nih nan kin kilven. Zung kaimi hna nih Bawipa zung kai nangmah nan na runven hna. Kan fale siang kaimi hna nangmah na zohkhenh hna. Him tein tuni tuzing caan ah nangmah thangṭhat dingin ICBC zumtu hna hika Bawipa kan rak rat cang. Bawipa kan rat lei ah a cheu cu Bawipa lungretheihnak, a cheu cu damlonak, a phunphun he na biakinn thiang kan rak ra lai, kan rak phan lai. Nangmah nih Bawipa kan sining cio tein Bawipa thlarau damnak, taksa damnak le thlarau hnangamnak he inn na kan lawi khawh cio nak nangmah kan zaangfah. Tuni tuzing caan ah nangmah kan na thangṭhatnak Bawipa kan fale nih worship saknak siseh, thlacamnak siseh, Bawipa na biathiang relnak le Bawipa na thawngṭha ngeihnak siseh, thlathiang saknak siseh, Bawipa pekchanhnak siseh, Bawipa kan rak pekchanhmi le nangmah kan na thangṭhatnak vialte hi nangmah na kan theihpi chunnak kan pekpiak ko. Bawipa minung tuah khawhmi si lo ca nangmah nih kan telpi kan hramthong kan laifang kan dongh tiang nangmah na kut thiang chung chanh buin khamtu Bawipa Jesuh bochan thla kan cam kan Pa kan Pathian. Caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir kho paoh kan rak dir hna lai i Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Ka hruk dingmi mualphonak ka hruk ka chim dingmi thingnu sinak si ka in dingmi vailam cung thihnak na in ka sual vialte thilpiak ka si i ka ningzahnak thenpiak ka si cang thihnak chungin zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak hmai nang ca tim chia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak a piami zumnak a tlaumi thlarau na sin phakmi ṭha ning Bawipa ka nun ni bang a kuaimi thinlung a dermi thazaang a zawmi nunnak na sin phakmi ṭha ning Bawipa ka nun ni bang chia ka si. Ramsia vana min ṭialnak ca ka cungah ka min. Siangpa Sangpa rocotu ah thim ka si. Mi vialte hi hi khamnak sung hi co seh ka duh. An ral khawhnak hnga ka nung hmang i na sunparnak an ter ko. Bawipa ka dirnak hmai nang ca ding cia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pialmi zumhnak, aa tlaumi thlarau na sin papi caan nih Bawipa kan nun i bang. Aa kuaimi thinlung, aa dermi thazaang, aa zomi nunnak na sin papi caan nih Bawipa kan nun i bang. Cia ka si. Bawipa ka dirnak hmai nang ca ding cia ka si. Ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i pur ding na ka hruai nak hmun ah kan zul lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. Aa rawkmi nunnak, aa pialmi zumhnak, aa tlaumi thlarau na sin pakti caan nih Bawipa kan nun i bang. Aa kuaimi thinlung, aa dermi thazaang, aa zomi nunnak na sin pakti caan nih Bawipa kan nun i bang. Bawipa kan nun i bang. Bawipa kan nun i bang. Cia ka si. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le hla dawi kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kuthlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Kan lio caan ah ralchiatnak kaltak in Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai, tingtang le hla ko lai. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kuthlir buin kan thangṭhat lai, lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kuthlir buin kan thangṭhat lai, lunglawm tein. Lungretheihpi ding zong kan ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan kan hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo. Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herh i Bawipa kan ngeihchun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhnawnnak ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo, caan tlawmpal ah siang menmi an si, na biakam law a fek i zum awk a tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak nih kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Bawipa kan ngei cu kan nun tlam Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Tuzarh cu Baibal cawnnak kan neihmi keimah ṭuanvo lakmi kongah a donghnak zarh a si lai i tuzarh ah hin thil pahnih kan peh lai. Sur bianabia le belh bianabia timi kha Matthai dal 33 i a ummi mah pahnih hi tuzarh ah chim dingin kai tim. Belh bianabia hi Matthai dal 33 cang 20 le cang li in cang 30 kar ah ummi si. Kan caan tuchun hi a tam pah ca Bible ca kan rel lai lo. A chim tu in ka chim lai. Vancung pennak cu Jesuh Khrih nih zei he dah tahchunh tiah cun thlaici a va vorh i a rak ṭinmi pa. Zan ah a it i a ih karah belhci kha miṭhalo pa nih a rak vorh. Cu tikah a rianṭuantu sinum pawl nih cun Bawipa, yiah belhci hi kan phuk ko lo, kan hlonh ko lo tiah an ti tikah a bawipa nih zeitindah ti hna tiah cun phu hlah u. Rawl ṭuan caan a cut tikah kan thleidan te lai tihin ṭhang ko hna seh ti a ti hnanak bianabia kha a si. Belh le rawl kung hi an no lio ah ṭhenawk ṭhalo tluk in an i lo ti si. Sinain an vui tik an vun upat deuh tikah lothlo zungzal mi nih hin an thleidan khawh hna. Lo a thlo setsai lomi nih cun khuazei dah belh a si, khuazei dah hramh ṭhalo a si ti kha thleidan khawh a fawi lo ti si. A poi ngaimi cu an ṭhanṭi tikah hin an hram hi ai seng. Ai seng i thlaici ṭha le thlaici ṭhalo belh ci kha ai sengh tikah thleidan khawh an har tuk ti si. Cucaah an no lio ah belh kung hi phu loin khuazei hi dah belh kung a si, khuazei hi dah thlaici ṭha kung a si ti kha thleidan a fawi lo caah an chiah tawn i rawl ṭuan caan lawng ah hin thleidan khawh a si tawn ti si. Barbara E. Reid nih cun zeitindah a chim tiah cun belh le rawl kung hi rawl ṭuan caan a cut tiang chiahṭi timi cu a si ding a si lo a ti. Cucaah Matthai thawngṭha ṭialtu pa hi thlaici a cing bal lomi si lai. Thlaici kong, cinthlak kong, zeitindah belh le thlaici ṭha cin a si ti ai fiang lomi a si tiah hi nu nih hin a rak ti. Belh le rawl kung an ṭhen ning hna a tlangpi in study ka tuah khawh tawk ah phun thum in ka rak langhter lai. Belh kung hi rawl kung tluk in rawl ṭuan caan ah a sang ti lo. Rawl kung cu a sang i belh kung cu a niam deuh. Cu tikah rawl kung cung i a tlaimi rawl pawl kha lak i a tangmi belh kung le hmunthur hi an khangh tawn hna Judah miphun nih. A phun hnihnak ah zeitindah an ti tiah cun mi tam deuh nih cun rawl ṭuan tikah rawl kung cung i rawl pawl an lak hmasa hna i belh kung cu an tom an tom i mei ah an duah ti si. A pathumnak ah cun zeitin an ṭhen tiah cun belh kung a tam tuk lonak ah cun hmunkhat ah rian an ṭuanṭi. Hmunkhat ah belh he rawl kung he ṭuanṭi an si. Nain belh theitlai pawl cu a color hi gray color a tayang taksa yang bantuk khi a si i sau deuh chiah ahcun poison ah ai chuah ti si. Cucaah cun hlonh colh a haumi, thenhhlimh colh a haumi a si ti si. Hi bianabia nih hin zeidah a kan cawnpiak ti kha kan zoh ta lai. Jesuh Khrih zultu hna nih mi tampi nih Jesuh Khrih an zulh tikah ahodah zultu tak le ahodah zultu deu a si ti kha an hngal kho lo. An i cawh. Tahchunhnak ah khika khin Luke dal kua 49 le 50 chungah zeidah kan hmuh tiah cun mi pakhat nih Jesuh Khrih min in khuachia a ṭhawl tikah Jesuh Khrih zultu pawl nih cun mi ṭha maw si zultu taktak maw si zultu deu dah si ti kha an theih lo tikah an va thlauh. Cun Matthai dal 15 cang 20 le cang thum ah cun Gentile nu pakhat nih Jesuh Khrih sinah bawmh a hung hal tikah a zultu hna nih an rak ṭhawl. Cun Luke dal 19 cang 7 ah Zakia sinah Jesuh Khrih cu ka tlung lai tiah a ti tikah a zultu hna kha an lung a tling lo. An thei a langh tik biaceih ni ah zultu deu, zultu tak khi theih khawh an si te lai. Atu ahcun an i cawh ti kha cawnpiak duhnak a si lai tiah hrilhfiah ah tam nawn ah kan hmuh. Cun Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu saya pawl nih hin miṭha le miding ah aa ruatmi pawl an si caah Jesuh Khrih cungah zeitik hmanh ah anmah hi an lung a tling peng lo. Anmah hrimhrim zong nih mithiang lo, miṭhalo a si tiah Jesuh Khrih kha an ruah. Tahchunhnak ah rabbi pawl, phungbia cawnpiaktu saya ai timi pawl hna i thla an cam tikah hin zeitin dah thla an cam tiah cun Bawipa na cungah kaa lawm, temple chungah ṭhut khawhnak ka hmuh caah kai lawm an ti. Lamkil i a ṭhumi pa mah hna pawl bantuk na ka siter lo caah kai lawm tiah an ti. Zing tuan tein ka tho i annih zong an tho. Zinglei in na bia he kei cu ka tho. Annih cu zeihmanh lo in an tho. Rian ka ṭuan i annih zong an ṭuan ve. Kei cu ka ṭuanmi ah laksawng ka hmu i annih cu zeihmanh an hmu lo. Ka tli i annih zong an tli ve. Kei cu a ra lai dingmi vulei lei phan dingin ka tli i annih cu rawhnak lei ah an tli tiah hin phungbia cawnpiaktu saya pawl nih zing fatin thla an rak cam tikah hin an rak cam. I hi nih a langhter ngaimi cu kan thlacam cio zong hi mah le mah i thianhlimnak thlacam, mah le mah i porhnak, mah tlamtlinnak chimnak thlacam hna si sual ve ma ti khi ruah ding ngaingai si. Sihmanhsehlaw hika ah hin zeitluk hmanh in belh zong thlaici ṭha zong ṭhang ṭi ko hmanh hna sehlaw, ṭha ṭi ko hmanh hna sehlaw, ni dongh ni ah cun an kalnak ding ai lo lo ti kha kan hmuhmi a si. Ṭhen an si te lai. A donghnak ni caan ah biaceihnak a um te lai timi a chim. Donghnak biaceihtu cu Pathian a si te lai i miṭhalo cu zungzal mei ah miṭha cu Bawipa duhnak a tuahmi cu zungzal nunnak ah an kal te lai ti kha a kan cawnpiak. Zumtu rian cu biaceihtu rian va ṭuan kha a si lo. Hi kan i ralrin ngaingai ding si. Belh zong thlaici ṭha zong an ṭhang ṭi ko nain a donghnak ah Pathian nih kan sining tein bia kan ceih te lai. Believers' responsibility is to spread the gospel without discrimination. Thleidannak um loin zumtu hna i kan rian cu Bawipa thawngṭha chim ding a si. Sihmanhsehlaw kan ṭiatu ci a donghnak bia a neitu a kan ceih tetu ding cu Pathian a si. Sur bianabia kan rel ti lai lo. Sur hi phun hnih in hmuh khawh a si. Khi bantuk sur khi minung tampi a herhmi, thazaang tampi a herhmi sur a si. Hi bantuk hi minung pakhat pahnih nih vorh khawhmi a si. Mathai chungah kan hmuhmi sur hi minung pakhat nih vorh khawhmi sur phun si loin minung tampi thazaang a herhmi sur phun khi a chimmi si dawh a si. Cucaah cun hika hin a mirang in cun dragnet tiah a hman. I hi ah hin zeidah a chim tiah cun sur cu vorh a si i nga phun kip kha an lut. Sihmanhsehlaw sur vorhtu nih an ṭhu i ngaṭha cu bawm chungah an chiah hna i ngaṭhalo cu mei ah an khangh hna tiah Baibal ca a um. Ngaṭha le ngaṭhalo kong Leviticus dal 11 caang kua in caang 12 karah hmuh khawh a si i Pathian nih a mi Israel mi hna a rak eitermi hna nga cu a phokphahir a ummi nga lawnglawng kha ngaṭha tiah eiter an rak si. Cu lo nga paohpaoh cu a thianghlim lomi nga ah ai tel. Ngaṭha cu Judah miphun pawl nih bawm chungah an sanh tawn hna nain hika Baibal ca a chimmi ngaṭhalo cu mei ah khangh timi hi an tuah tawnmi a si lo. Ngaṭhalo pawl cu an lak an lak i vawlei chungah an phum hna i mi-awza caah vawlei non caah hman a si. Sihmanhsehlaw hika hin an tuah tawnmi he i ralchanh ngai in zeidah a chim ti cun Matthai nih meiphu chungah paih an si tiah a ti. Chim duhmi cu nikhat ni ahcun Pathian biaceihnak kha a ra te lai. Pathian a zummi cu zungzal nunnak co a si te ko lai i Pathian a ṭihzah lo i Pathian zei i a rel lomi cu hremhmun mei zong a si kho. A kik takmi zong a si kho ko kan thei lo. Sihmanhsehlaw Bible nih a tahchunh lengmangmi hell ti a tahchunh lengmangmi cu a linmi meiphu ti khi a tahchunh lengmangmi si. Hihi hell timi biafang hi kan dothlat tikah Gehenna timi in a rami a si i Jerusalem tanglei Hinnon tlang hrawn ah hin khuachia biami hna nih khuachia an biaknak ah an fale tete raithawinak an rak tuah i an rak thah hna i an rak khangh hna i cuka hmun cu zeitik hmanh ah a mit bal lo zungzal in khanghnak le rimthu le rimchia kha a um zungzal. Cucaah cun Bible caṭialtu hna nih hin hell kong an kan cawnpiak tikah hika Gehenna bantuk zungzal a mit lomi mei bantuk hin zungzal hremnak a si te lai ti hi an rak langhtermi a si. Hi vialte nan hngal kho maw tiah Bianabia kha dal 13 chungah a vun chimh a vun chimh hna i biatlang a kawm. Annih nih cun kan hngalh tiah an ti. Hihi a hmasa bik i kan rak cawn ah ka chim cangmi cu hna nan neih ahcun thei ko u. A zohmi cu hmu ko u ti te hna chim a hmangmi hi Matthai a si. Matthai nih nan hngal kho maw ti tikah hin hi chimmi vialte hi nan thinlung ah a caam taktak maw? Nan nunnak ah nan i nunpi taktak lai maw? Nan nun thlengtu an si taktak maw ti a duhnak khi Matthai i a theology a si tiah kan chim tawnmi kha von nolh ṭhan ka duh. Bianabia pasarih hi vialte hi a chimmi a si lai tiah ruah a si. A cunglei ah thlaici ṭha le hramhci an ṭhanṭi bantukin sur chungah tlaihṭimi nga a ṭha he ṭhalo he sur pakhat chungah an um ṭi bantuk hin vancung pennak chungah sanh an si lai i a ṭhalomi cu zungzal biaceihnak an phak tikah hlonh le khangh zungzal hremhmun ah tlak a si te lai ti kha a kan chimh. Caan dongh biaceihnak hi bianabia pahnih ah hin biapi ngai in Matthai nih a chimmi cu caan donghnak ah hin a ṭha le ṭhalo zumtu le zum lotu biaceihnak a um lai ti hi a si. Cucu Matthai i a theology a hmuhning zong a si ti kha kan chim khawhmi a si. Vancung pennak bianabia kan zoh tikah a hmasat cemmi Bible cawnnak kan rak thok ah kan zohmi cu hihi ruah a hau. Vancung pennak hi atu ah mai thok lai, hmailei ah maw si te lai. Vancung pennak kong a kan chim tikah hin a uknak ring khi maw a chim duhmi si maw, a pennak ram khi dah a chim duhmi a si. A phan cang, aa thok cang nain a tling te lai timi ruahnak. Cun J.T. Robinson le C.H. Dodd te hna nih cun realized eschatology ti an ti. George Eldon Ladd nih cun ai thok cang nain a tling rih lo tiah a ti timi kha a hmasat cem cawnnak kan thok ah hi pawl hi zoh chih an hau tiah ka rak chim cangmi a si. Bianabia pasarih kan cawn tikah kan hmuhmi cu Pathian cu tuanbia uktu a si. Caan dongh, vulei donghnak kan timi vialte zong hi Pathian kut ah a ummi a si. Amah khiah ningin a cang te dingmi a si. Khrih vulei ah a ratnak in Pathian i a pennak cu a uknak cu aa thok nain a tling rih lo. A tlin te ding cu vulei tuanbia a dongh tikah a si. Sihmanhsehlaw tuanbia a dongh tik kan ti tikah kan i palh tawn lengmang mi cu tuanbia hi Pathian i a control mi si. Subject cu Pathian a si zungzal ti kan philh lo awk si. Tuanbia a va dong te tikah Pathian uknak a ra te lai kan ti tikah hin Pathian nih a khiahmi caan a phak tikah ti kha kan chim duhmi si. Vulei tuanbia chungah Pathian ai khumh lo. Pathian i tawlrelmi chung tu ah minung hi khuasami kan si ti kha langhter ka duhmi si. Pathian pennak ah hin tukforhtu an um zungzal. John Bright nih zeitindah a chim tiah cun minung tuanbia cu Pathian le pennak lei ah kar hlang in a hoih i a kal cuahmah. Asinain cu Pathian pennak lei ah kar hlang i kan hoih cuahmah bu ah hin a karlak ah tukforhnak, hnahnawhnak, tlukrilhtertu, belhci zan ah rak thlah bantuk khan hnahnawhnak tampi a um a ti. Cu vialte cu minung nih amah tein a tei kho lo i cucaah cun Jesuh Khrih thawng lawnglawng in cu Pathian i a kan hruaimi a tuanbia cun kan kal cuahmah ti hi George Eldon Ladd nih a chim. Khrihfabu cu Pathian pennak a si lo. Pathian pennak tu nih Khrihfabu hi vawlei ah a dirh. Cucu kan van thleidan thiam lai tiah ka ruah. Pathian pennak cu ka Khrihfabu si tiah cawnpiaknak hmaan lo tampi a chuak tawnmi hi Khrihfabu cu Pathian pennak ah an chiah caah a si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak tu nih Khrihfabu hi a rak dirh a si i Khrihfabu cu Pathian pennak i a hmanthlak langhtertu lawnglawng a si. Pathian pennak kong tette a khangtu a si i Pathian Khrihfabu cu Pathian pennak karhnak caah hmanmi instrument ceu kha Khrihfabu cu a si ti hi George Eldon Lett nih a conclusion ah hin cun amah i a chimmi hi kan hrangah santlai bik rua tiah ka ruah. Vancung pennak cu Pathian uknak a si i amah Pathian nih a ukmi ram vancung khua kan phak tiang kau chin lengmang in a karh dingmi a si. Pathian uknak kan timi cu Jesuh Khrih kan von cohlan in kan sinah ai thok i a pennak ram kan phak tikah a va tling te dingmi khi a si ti hi Bible study tutan ah vancung pennak kong ah a phi kan chuahmi si law na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin hi vawlei cung kan Khrihfabu ICBC zongah na duhnak tling cang ko seh. Pumpak nun chungkhar le Khrihfabu le kan miphun ah Pathian uknak, Pathian pennak tlung cang ko seh. Hihi zohchihmi hi Bible study tuahnak ah hmanmi cauk uk sarih an si. Study tuah a duhmi nih hihi rel khawh a si, i cawk khawh a si ti zong kha chimchih ka duh. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh kai lawm. Nihin Bawipa tlang thiang chungah a phanmi vialte nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin ah Pathian bia kan cawnpiaktu, Bible study kan cawnpiaktu kan pastor nu cung zongah kan i lawm. Thawngthanhnak lei ah kan van lut colh ko hna lai i a hmasa bik ah mithar tete a kan pupi mi tete an um caah cute cu theihternak in caan kan van thawk hna lai. Kan thawngthanhnak hi tlawmpal te a sau deuh suah sisi le a ruah zia kan thiam te ti zong kha pakhatnak ah nawl ta hmasa kan in duh hna. Nihin ah kan pupi mi hna Midland, Texas in hawikom kan ngei hna i nan min kan chim tikah nan umnak hmun tein van kan dirpiak te law lunglawmhnak ah Khrihfabu nih kuzapei kan in biakpiak te hna lai ti zong kha van chim ta ka duh. Henry Chan Uk Thang le Dawt Hliang Chin nan i pup khawh si ahcun nan umnak hmun tein van kan dirpiak ding kan in sawm e ka then in si khi i kan i lawm. Atu bantuk nan kan tlawn i nan kan pupi tikah kan i lawm tuk. Pathian nih thu an chuah hna seh. Cun Canada lei in le Washington DC lei in kan honorary pastor a simi Reverend Dr. Edmund Zabi khi a fale zong nihin ah an kan pupi i nan min kan chim tikah nan umnak hmun tein kan dirpiak te law ti zaangfah kan in nawl hna. Pi Sui Chin Canada in, cun Tha Tha Ngun DC in nan umnak hmun tein e ka te hin an si e kan i lawm. Tu bantukin ngaihchiat mithi tla nan um lio zongah Khrihfabu sinah thazaang peknak he nan kan pupi cah kan i lawm ti kha lunglawmhnak zong ngaihchiatnak pinah van lakter ṭhan kan duh. Cun CEBC in Zauk Lian e ka te an si hi kan i lawm tu bantuk na kan pupi caah. Cun Charlotte ti si rua Ukling e ka te si kan i lawm. E tu bantuk hin Indianapolis ah nan rak tlawn tikah ICBC ah nan kan pupi caah kan i lawm tuk ti te kha lunglawmhnak bia van chim ta kan duhmi a si. Cun zeidang kan kal hlan ah nihin ah hin bulletin pakhat von remh ta kan duh i cucu zeidah si ti si ahcun von chap ta kan duh. I nauthar thlacamnak hi zerh hnihnak le zerh donghnak ah tiah kan ti peng nain nihin hi nauthar thlacam zerh cu si hmanhsehlaw tipil innak le zeimaw program tete kha um caah kan program a sau tuk sual lai tiah ceih a si i cu ning cun in kal a si. Sihmanhsehlaw chungkhar lei in zeimaw relrem lo tuknak ruang te a um caah nihin ah hin nauthar thlacamnak kha von telh a si ti zong kha von lakter kan duh. Cucu zapi ca thlacam a von dih, choir von sak dih tikah khan nauthar thlacamnak a um te lai i cucu nauthar thla kan campiaktu ding ah kan kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei nih caan a hman te lai ti te zong kha von chim ta kan duh. Unau hna kan i ruah thiam hna lai, zeicahtiah chungkhar lei nih herh tukmi te tuah lo awk a ṭha lomi thil te a si caah hin ruahthiam zong kan in hal hna ti te zong kha von lakter ṭhan kan duhmi a si. Nizan zerh ahcun hika hin Khrihfabu Kan honorary pastor a simi Reverend Dr. M. N. Zabik nih vawleicung taksa sinak in a kan liamtak i ngaihchia mitthli tla in caan kan hmang hna. Sihmanhsehlaw vawlei a si bantukin Pathian bia bantukin a ruak zong tluang tein i thlah khawhnak le program zong ngaih khawh a si. Hi bantuk ngaihchiat kan tuar caan ah kan ton caan ah a kan hnemtu hmun dang ka dang in a rami vialte nan cungah kan i lawm. Cun a hlei in Khrihfabu chungah ngaihchiatnak kan in lio caan zongah caan hlei pek in re a thei khunmi vialte hna Khrihfabu chungtel nan dihlak cung zongah ngaihchiatnak pinlei ah lunglawmhnak vun lakter kan duhmi a si. Cun Khrihfabu chung lila ah kaa dang hmun dang in ngaihchiatnak thawng tete kan theih i chungkhar ngaihchiatnak a tuarmi hna hika hin Pi Ngun Zi a chuahpi a u Pi Tial Nawn nih siseh cun Pi Bawi Thluai a chuahpi a u Pi Paw Iang nih siseh damlonak ruangah Laitlang lei ah an kan liam tak tiah thawng kan theih. Khrihfabu min te zong in ngaihchiat hrawmpinak program te zong kha tuah a si cang. Nan ca thla kan in campiak hna. Pathian tu nih thazaang thar in pe hram cio hna seh ti kha Khrihfabu chungtel dihlak nih pehzulh tein thlacamnak in bawm cio hna usih ti zong kan van in nawl duh ṭhan hna. Cun nihin zing ah Khrihfabu nih kum khat ah voihnih tipil innak um seh tiah biachahmi a si bantukin tukum kum thong hnih le kum 23 a donghnak a voihnihnak tipil innak zong nihin ah tluang tein Pathian lamhruainak in tuah khawh a si. Tipil a kan pekpiaktu kan pastor Reverend V Tluang Thang cung zongah kan i lawm. Cun kan fale vialte hna tipil ingmi hna nihin ah minung 33 an si. Cucaah kan fale vialte hna caah a bik le hlei in Pathian sinah lawmhnak chim pah buin thluachuah halpiak hna usih tiah von chim kan duh. Cun certificate peknak program te zong kha a um lai i certificate pek in hika hmun i pulpit cung nan hung kai tikah hika lei hin nan hung kai lai i hika hin kan senior te le ṭuanvo ngeitu nih lehhmah an in pek dih hna hnu ah khaka le khin kir beh si loin te khin in nan lat lai i ka te khin nan i kui lai i nan umnak hmun ah khan nan kal ṭhan te lai ti kha thawng ka van that duhmi hna a si. I Lai holh hi a thei lomi zong kan um sual ah Mirang holh in ka telh ti lai lo, Lai holh in thei dih ko lai i ka te nan hung kai lai, certificate nan lak dih tikah ka lai khin ti te khin nan chuak te lai ti zong kha van nolh chap ka duhmi a si. Cun bulletin chungah kan ṭialmi tampi a um cang nain zeimaw tete a highlight van tuah lo awk a ṭha lomi te van tuah ta kan duhmi a um. I a pakhatnak cu Christmas thawngṭha kong kha cu khati khan in kan vei kan van nolh ti lai lo. Hymnal service timi kha December thla ni 17 ah tuah ding a si. I hymnal service ah hin zarhpini zan lei ah a si lai i Khrihfabu nih thangṭhatnak hla Pathian sinah saknak in caan kan hmang hna lai. Hi ni ah hin Khrihfa hlabu lawng te sak a si lai. Christmas hla a si khawh chungin sak a si lai ti zong kha van thanh nolh kan duh. Cu hymnal Khrihfabu nih lungtho tein kan saknak hnga ding caah minung tampi hi hmun ah atu te hin chuah khawh cio ding in von i timlam hna usih tiah kan i nawl hna. Thangṭhatnak hla minung thangṭhatnak ca si lo, Pathian thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Cucaah Khrihfabu chungah hin sang tampi kan ngei hna nain cu sang vialte cu kan komh i group pahnih ah ṭhen a si ti zong kha von lakter ka duh. Group pakhatnak cu hika te hin nan min ka von chim hna lai i cu ahcun sang upa hruaitu te vialte nih khan a ṭhatnak in hlacawn ding le tawlrel ding vialte zong kha thazaang van chuah chin ding zongah hite hin zaangfah kan i nawl hna. Group pakhatnak cu Bethlehem, Calvary, Zion, Nazareth Center hihi group pakhat nan si lai. Nannih nih nan sak dingmi cu vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum timi kha Khrihfa labu kha ṭha tein tlo taktak le dawh taktak in cawnpiak ning kan zuam lai i khi ni ah ning kan sakpiak lai ti kan in sawm hna. Group kan ṭhen tikah i rinh hrimhrim loin biakinn khat tein chuah dih khawh kan i zuam hna lai ti zong kha sawm kan in duh hna. Group pahnihnak ah Bethel, Emmanuel, Canaan, Sycamore, Tidil, Greenwood le Harmon kan si ti kha group pahnihnak ah cucu kan si lai. Group pahnihnak nih sak dingmi cu na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kal tak timi hla number 85 kha cawn a si lai ti kha zaangfah kan van i nawl hna. Nan um hmun tein nan cawn cio hna lai i group hruaitu te nih sang upa chungin cu ni ah kan i tong hna lai hla kan cawng hna lai an in ti hna tikah lungtho tein teltum cio ding zong in zaangfah kan in nawl duhmi hna a si. Cun Christmas Choir timi kha bulletin ah um cang nain tukum zong Christmas Choir kan sa dih hna lai. Minung tampi nih Hallelujah Chorus kan rak sak bantukin tukum zong Christmas hlan Pathian thangṭhat upat pek kan i zuam hna lai i teltum khawh cio kan i zuam hna lai. Cu hla kan sak dingmi hi hlan lio ah a ṭha taktakmi hla a si. Vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum vawlei bawi a si lai ti kha a si nain aw dang tein sak si lai. Cu a dang te sakmi cu hika hin kan senior pastor te cun kan pastor te cheukhat nih cun nan thiam dih men lai ti ka zumh. Cucu a hlan i awdawh taktak in rak sakmi a si. Cu zong cu tang li tang nga ka cawn lio ah kei zong ka rak sak balmi si. Cu hnu ka sa bal ti lo. Cu cu hla hlun hla ṭha taktak a si. A fawi taktak mi zong si ti kha von chim ka duh. Cu hla cu hika hin office ah khin sang i hruaitu vialte hna nih mah le sang i rak cawn chung cio ding zong in pakhat ah sang pakhat ah copy pakul cio zong in lak khawh si ti zong kha von that nolh ṭhan kan duhmi a si. Cu Christmas choir cawnnak ding caah cun December thla ni 24 zan suimilam 6 pumh dih bak ah hika hmun ah rehearsal kan ngei hna lai. Cucu minung tampi atu bang hin zarhpini aa pummi vialte chuah khawh dih kan i zuam hna lai i vawlei lawm tuah Bawipa ṭum timi hla kha vawlei cungah Jesuh Khrih a rak ṭumnak lunglawmhnak ca hrim ah hla kan cawng ṭi hna lai, rehearsal kan tuah ṭi hna lai, bau lo tein ho paoh chuah dih khawh kan i zuam hna lai ti kha atu te hin thawng kan in that cia hna i chuah dih khawh hrimhrim zong van i tim cio hna usih ti zong kha nan caan nan schedule cio kha cu chungah cun van telh cio ding zong in ka van in sawm duhmi hna a si. Cun nihin zanlei ah Christmas committee nih tukum Christmas zong hi lunglawm ten lunghlai ten tuah kan i timh caah Christmas committee zong ser a si i nihin zanlei suimilam 4 le cheu ah hika biakinn ah hin Christmas lei committee a kan hruaitu a simi hna nih committee vialte kha meeting ngei ding in an in sawm hna. Christmas hotu tukum Christmas i a kan hruaitu bik kan Khrihfa upa Pu Lai Kian King Bol nih committee vialte chungtel vialte kha hika hmun ah Christmas committee meeting tuah ding in suimilam 4 le cheu ah meeting room ah kan ngei hna lai tiah thawng a van in thanh hna. Cun a donghnak bik ah nihin ah hin hawikom kan ngei i hihi Laimi nih kan pa pakhat ah kan ruahmi zong a si. Cucaah atu ah theihternak zong ka van tuah pah lai, cun ka van sawm pah lai i hi hmun ah biatawi zong a kan chimh te lai ti kha a donghnak ah van chim ta ka duhmi a si. We have a friends today from Americans that he is served as the as we see in the bulletin, former General Secretary, ABC USA, Reverend Dr. A. Roy Medley. Thank you very much for you are being here and giving us your precious time. And now is I'm calling you to forward to have a greeting word. I kan zapi tein Roy Medley cungah lunglawmh na lunglawm ten dong hna usih tiah ka van in sawm hna. I amah hi atu lio ah Laimi kan ram ṭhatnak ding caah hin biatak tein thazaang a petu a si. I Roy Medley hi Laimi vialte kan caah thluachuah pa kan i ngei ti zong in ti khawh a si. Cucaah nihin zongah caan a kan pek i biatawi zong kan chim lai caah a cungah kan i lawm. Again, I would like to say thank you very much that you are being here, as we know that you are a blessed person for all the Chin people. Thank you very much. May God bless you. Thank you. And you as well, Pastor. Thank you. Cu vial cu nihin ni kan thawng theih khawh tawk siseh law bulletin ning in kal khawh kan i zuam te hna lai. Kan that hrelhmi um si si ahcun caan ngeitu si theih khawh kan i zuam ṭhan te hna lai ti kha a donghnak ah van chim kan duh. Thank you so much. I bring you greetings in the name of our Lord Jesus Christ and from your brothers and sisters in American Baptist churches across this country. For over 200 years, we have been related to one another as American Baptists and the people of Burma. As we celebrate the vision of our forebears of sending missionaries to Burma to carry the good news of Jesus Christ to you. Dr. Zabik, whose funeral we celebrated yesterday and who was my good friend and who provided me with this beautiful Chin jacket for a visit to the Chin state. We would often talk about how American Baptists had sent missionaries to Burma, and now through the diaspora, God was bringing you as missionaries to the United States. So we give thanks for the witness of this congregation, for the strength of your senior pastor. Dr. Von Recchio, Stephen Recchio is so well regarded, not only among the Chin people, but among all of the leading biblical scholars for his work in translation that he has done. Here in the United States, he is providing strong leadership. Very often, as we, as the Burma Advocacy Group, the group that was formed of the various Burma conventions here in the US and the American Baptist churches to advocate with our government on behalf of the needs of the people in Burma. Whenever we meet with representatives or senators or with State Department people, it is always a joy to have Dr. Recchio with us. When he speaks, he speaks of his great pride in the contributions that you are making to our country. He speaks of the number of your youth who have become valedictorians and salutatorians in their high schools, graduating at the top of their classes. Those who are now enrolled in college, the wonderful contributions that you are making here in Indianapolis, in Indiana, and around the world as we work together in the name of our Lord Jesus Christ. So we're grateful to Dr. Riccio and for his leadership. His son Vaughn is taking, has taken a major role in leadership in the Burma Advocacy Group. We recently traveled together to Malaysia and Thailand with other representatives from the Karens and Kachins and others to visit with the refugees in those two places. Our hearts rejoiced in the strength of the people in those situations, of their remaining faith in Jesus Christ, how strong it is. I will never forget the first time I went to Malaysia to visit with the refugees who had fled the military oppression in Burma. Things are very, were very difficult for them. Maybe some of you are those who were in Malaysia in 2006, 2007, when I visited. You remember how vicious the Rela were, those groups that would hunt down the immigrants from the refugees from Burma, would beat them and turn them over to prison authorities. How they lived very precarious lives in Malaysia at that time. How desperately poor many of them were because they were forbidden to work. They were denied medical care. Their children could not go to the government schools. Things were very difficult in Malaysia at that time. They're not too much better now, but we celebrate that there has been progress. But I will never forget, there was one group that was hiding out in the jungle because of their fear of the Rela. We hiked up into the jungle to visit with them, carrying rice. When you came into the little village that they had created, their homes were made of cardboard and tin that they had found, or wood that they had found in construction sites that had been left. Their situation was quite desperate. But as I turned from looking at those homes that they had put together out of whatever they could find, I turned around and in the middle of that small village of around 70 people was this beautiful structure. And when I looked at it, over the door was written Zion Baptist Church. Even in the midst of desperation, they knew that their rock was Jesus Christ and that in him they could trust and continue to find in him hope, not only for themselves, but for their children who were with them. I went to worship with the Chin Baptist that Sunday in Kuala Lumpur. It was a gathering as big as this. And I cried when their first hymn began because they were singing, Count Your Many Blessings, See What God Has Done. In a situation where many people would have said, Oh, there is no blessing here, they understood that God's blessing comes to us even in our most desperate moments. So, those of you who were baptized this morning, I want you to remember that example throughout your lives, to count your blessings in Jesus Christ, regardless of the circumstances in which you may find yourself. Trust in Him, and you will find in Him great joy and great victory. As we return back to Malaysia this year, we were pleased to see that there had been progress. The RELA had been disbanded. The Malaysia government was no longer allowing that to happen. But yet there's still the issue of economic security. There's still the issue of freedom in Malaysia to fully practice their faith. There's the issue of how do they educate their children who still are not allowed to attend government schools. One of the things that struck me, though, from the first visit until now, is how they have band together, Chins, Kachins, Karens, how they have band together to form schools of their own in order that their children might be educated and have a future when they are relocated to a third country. It's an audacious undertaking for a group that has so few resources. And so we as the Burma Advocacy Group want to come alongside of them and work with them to strengthen the work of education both in Malaysia and also in Thailand, as we also intercede with those two governments in order that they might be more hospitable to those who are coming into their country. Our government, the US government, has agreed with the Thai government to settle over 70,000 refugees in the next 10 years out of the camps on the Thai border, Thai-Burma border. Most of those are Karens, but there are a few Chin there. There are growing numbers of Kachins. Karennis are growing in numbers in those camps. And so we are gearing up again to resettle a major influx of those who are coming to, will be coming to America from Thailand. We are praying and we are working that the numbers in Malaysia might be increased as well. That those who have fled there will be able to come and find their home here in the United States, among you, their brothers and sisters, and us, their Baptist brothers and sisters in the larger Baptist family. So we ask your prayers as we, as the Burma Advocacy Group, continue to work on these issues that affect our brothers and sisters who are still in Burma and those who have fled and are still in refugee camps. In February, we will be going to Mizoram State, where you know many of your family members have fled from the Chin State into Mizoram. We will be going there to bring encouragement, but also to assess how do we best come alongside and to help. We're grateful for the assistance that the Baptists in Mizoram are giving, how they have opened their arms to those who have fled from Burma. In Norway, I met some of their leadership at the Baptist World Alliance, and they said to me, "Our hearts are big, but our pockets are small." So we will be seeking ways that we can come alongside of the Baptist in Mizoram. And finally, let me say that through the Baptist World Alliance, we are working to network those in Australia, those in Norway, those in other parts of the diaspora to network with us as here in America, to advocate at the United Nations for the people of Burma, to work to further the sanctions against the military coup leaders who are so vicious and who have no respect for human rights and who trample their own people under their feet. And so we are expanding our network in order to advocate for the people of Burma, in order to see that Burma might become a land in which all can prosper, in which all are free to worship God, in which all, regardless of ethnicity, are able to live full lives as full citizens. We join with you in our prayers for Burma and in our work for Burma. As the Burma Advocacy Group, we say that we pray and we work for Burma. And so may God bless you. May God strengthen you in your faith and in your walk with Jesus Christ. May Christ strengthen our bonds as the church of Jesus Christ with one another, that we might continue to do good in mission for Jesus Christ, sharing the gospel, working for peace and for justice. May God bless you and thank you for this opportunity to worship with you today. Amen. Siacun kan zapi te thangṭhatnak le thiang san in kan dir hna lai. Chungkhar dawtnak um tikah zeizong te aa dawh. Chungkhar dawtnak um tikah lunglawmhnak a tam. Teinak tampi a um i kan. seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in mifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Lai. Matthai thawngṭha dal ruk relnak 30. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Thla kan cam lai. Lianngan sunparnak he a khatmi ka Pa, hmasa-bik kan min thiang upatnak um ko seh. Bawipa na fale na kan dawt i zarhkhat chung kan um kan kalnak kip ah damnak na kan pek, lamṭha na kan hruai. Ṭuan kawl khawhnak thazaang thar zong na kan chap rih caah ka Pa na cung kaa lawm tuk. Bawipa na fale nih nangmah sinin kan hmuhmi chungin kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, na hmai ah an rak put cang. Pechantu na fale dihlak cungah na thluachuah za tlung ṭhan ko seh. Kan thawhlawm le kan nunnak dihlak na kut thiang ap buin Khamhtu Jesuh min in na sin ah thla ka cam Pa Pathian. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. Tuzingka ka van sak dingmi cu ka caah Bawipa a ṭha ti si la. Ka nunnak hun zoh ah lungawi a har tawn e. Harsatnak le buainak hna nih nitin a ka zelh tawn. Bawmchan khotu um lo bangin thinlung a ṭap tawn e. Bawipa ka ruahchannak bang a nung zungzal. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang ko hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Lam lei fonh in au tu na mertak bal na hmuhter tawn na zohkhenhnak na tuahmi an chim tawn. Kei ruahchannak ngei lo nih hin Bawipa nangmah kan lo. Nangmah lawng na si ruahchannak mei ceu cu. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Nangmah lei ṭangtu hna na mertak bal hna lo. Sedrak le hawi na hmuhter hna, na umpi na an co. Kei zong Bawipa ka duh bikmi na ke hram i um hi. Cucu kei caah a sunglawi bikmi a si. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Ka caah Bawipa a ṭha, aw kei ca Bawipa a ṭha. Ka lam tluang loin lang tawn hmanhseh. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Hihi ka philh lo a zohkhenhnak a ka dawtu a si. Kei ka caah Bawipa a ṭha tuk ee. Bawipa super ca ko seh. Atu caan ahcun kan fale ni thaizing i tipil a ingmi hna baptism certificate peknak caan si lai i hika hin kan senior pastor nih certificate pek piak dingin kan vun sawm lai. Thawng in kan thanh cang bantukin a cungah nan rak kai hika certificate nan lak lio ah khan hmaan zong an in thlak hna lai caah hmanthlak ding zong in kan fale kha vun i tim cio tiah vun in sawm kan duh hna. Nan min ka auh tikah hika hin a changchang tein nan rak kai i certificate nan lak dingah hika hin ka vun in sawm hna. Ni thaizing i kan fale tipil a ingmi an dihlak ah 33 an si. Alfred Thabawi Hmun, Angelina Thang, Beauty Sang Ngun Thadim, Biak Thachin Par, Calvin Thawng, Van Thawng Hup, Daniel Tluang Hmung Lawngsang, Esther Suitin Par, Farhlei Sung, Grace Biakrem, Glory Velthachin, Henry Siang Tha Hlei Thang, Julie Tha, Joseph Thiang Bik Lian, Kep Mang Thang, Mang Bawi Cem, Mang Cung Nung, Mang Sui Chin, Maria Van Iang Tial, Miriam Sui Par Cung, Ngun Nei Sin, Ngun Tlem, Par Tha Cuai Bawi Khar, Rhoda Sang Bawi Tha Men, Simon Chan Lian Hmung, Shirley Ngun Tin Par, Steven Cung Nung, Thawng Tha Sang, Tu Hnem Par, Van Bawi Hup, Van Dawt Thawng, Van Sui Thim, Za Thawng Ling, Zing Dawt Chin. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawi a si. Jesuh Khrih tehte ka si lai tiah biakam in mipi hmai le Pathian hmai ah tipil a ingmi kan fale nan nunnak le Bawipa Jesuh Khrih tehte ca i nan karhlannak ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin State dang hmun dang in a kan pumhpimi kan hawile theihternak kan tuahnak ah kan hawi pakhat an min kan vun hrelh sual i Paul Van Tha Illinois in a kan pumhpi tiah kan theih i na ṭhut na um rih si ahcun zaangfah tein vun dir ta law tiah aw hi ka han si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Kan zapi thla kan cam lai. Lianngan upatnak le sunparnak in a khatmi kan Pa, nihin ah hin nangmah bia kho dingin nunnak caanṭha le damnak na kan pek i na biakinn thiang chungah kan rak phan i na ke hram ah kan rak kun i na sinah thlacamnak caanṭha zong kan hmuh caah kan i lawm tuk Bawipa. A zungzal in upatnak nangmah nih co zungzal ko. Thangṭhatnak nangmah sinah phan zungzal ko seh. Nihin i kan in biaknak le kan in thangṭhatnak vialte hi na sinah phan hram ko seh. Pumpak cio hi ka hmun ah a rak chuakmi kan nunnak nangmah nih kan cohlang law thluachuahnak kan pe cio ko. Nihin i hika hmun i kan rak phanhmi nih hin thlarau thazaang thar zong a kan pek i inn cio kan ṭin tik zongah lawmhnak le ṭhawnnak he kan kir i kan pawng kan kam ca zongah na ceunak caah na kan hmanmi kan sinak hnga na sinah thla kan cam. Bawipa, nihin ah hin kan sinah aa tel kho lomi kan hawile cheukhat cu takpumsa dam lonak ruangah inntuar har in a ummi hna an um. A zawfakmi vialte ca zongah Bawipa an zawn kan ruat hna i thla zong kan cam fawn. Nangmah nih damnak pe cio hna law an inntuarnak chungin na ṭhatnak le na velngeihnak kha an taksa hrimhrim nih tingco hna seh law damnak an hmuh i nangmah sin zongah tette a khantu an si khawh cio nakhnga thla kan cam. Bawipa, kan hawile kan Khrihfabu chungtel i a dam lomi hna chungah kan hawipi Tinrem Iang cu thazaang der ngai in a um cang ti kan theih. Bawipa, amah ca ko ah thla kan cam. Sam catialtu nih cun ka pum le ka ruahnak hna cu zorchuk hna hmanh sehlaw Pathian cu ka thazaang a si, amah lawnglawng ka herhmi a si ko a ti bantukin maw Pathian, atu a dirhmun ah hin nangmah lawnglawng hi an herh bikmi na si caah na ṭhatnak, na dawtnak, na zaangfahnak hi a nunnak a tling tein phan sehlaw thlarau ṭhawnnak in a nun khahter ko tiah thla kan cam. Bawipa ka Pathian, nihin ah hin nangmah kan in thangṭhatnak hmun ah hmun dang ka dang in a kan rat a kan pumhpimi vialte zong thluachuah pe hna law Adam le lawm tein anmah an umnak khua cio le an Khrihfabu sin an kir khawh cio nak hnga ding caah thla kan cam. Cun kan Kawlram caah biatak tein fimnak, ruahnak le thalazang a chuahmi Reverend Dr. Roy Medley zong nihin a kan pumhpi a cungah kan i lawm. Nihin ah hin BAC zong Bawipa amah nih a hruai i America cozah sin le vawleicung hruaitu hna sinah biatak tein kan miphun caah a kan dirkamh i a kan aupiak cung nak cung zongah kan i lawm tuk. Hi pa hi nangmah nih cu hlan zong khuaruahhar in na hmanmi na fapa a si i hmailei zongah hmang chin law taksa damnak zong pe law chansaunak zong pe law ṭhawnnak zong pe chin ko tiah thla kan campiak. Bawipa, nihin hi Khrihfabu nih kan i lawmh khunnak ni sunglawi a si. Zeicahtiah kan mino hna chungin minung 33 nih Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu a si tiah an zumhnak kha nangmah na hmai le zapi hmai ah tipil innak in an phuan i nihin ni thawkin nangmah ca zultu ṭha si dingin an nunnak Bawipa an i apmi cungah kan i lawm tuk. Tipil ingmi vialte nangmah nih thluachuah pe ko hna. Hmailei an nunnak an karhlannak vialte nangmah lamhruainak an cungah um zungzal ko seh. Bawipa ka Pathian, kan honorary pastor nih nangmah sinah a kan dinhtak cang ruangah Khrihfabu ngaihchia lungkuai in kan um sihmanhsehlaw kan ngaihchiatnak chungah a zun kan tuarnak le a ruak kan thlahnak vialte ah na kan umpi i nizan ah tlamtling tein a ruak zong thlan ah chiahnak tlamtling tein na kan tuahpiak caah kan i lawm tuk. Hi program chung i a retheimi vialte zong thluachuah pe ko hna. A tantakmi chungkhur khar vialte zong nangmah nih thlarau ṭhawnnak pe ko hna tiah kan in nawl. Cun kan chungtel chungin Pi Ngun Zi le Pi Bawi Thluai cu an chuahpi an u le nih an thihtak hna ruangah Bawipa ngaihchia lungkuai in an um. An innchungkhur khar dihlak cio in an ngaihchiatnak le an lungfahnak cungah nangmah hnemhnak phan sehlaw nangmah sinin ṭhawnnak hmu hna sehlaw nangmah sinin lawmhnak hmu ṭhan hram ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng si lo atu kum hi Khrihfabu thimnak tuah kum a si. Cucaah cun a luan ciami zarh hnih zarh thum chung vialte bupi hruaitu hna siseh, ministry le committee hruaitu cio si hna seh, thimnak zong kan tuah hna i cuticun tluang tein kan tuah khawh i zohdawh te le tlamtling te zong in kan tuah khawhnak cungah na min kan in thangṭhat ko. Hi thimnak kan tuahmi hi Bawipa ka Pathian thim tharmi hna vialte zong nih nangmah na caah a si timi thinlung put he tiah thinlung dihlak tein an cohlan i kum thar in na rian zong lunglawm tein an ot khawh cio nak hnga ding ca zongah thla kan campiak fawn hna. Maw Bawipa kan Pathian atu hi November thla a dongh zarh a si i hmaizarh cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah camtuak December thla kan phan cang lai. Hi December thla Christmas thla kan hung phanh tik zongah hin thinlung thar ruahnak thar in kan phanhter law kumhlum chung i ngaihchiami retheimi khuaruahhar vansansan a ummi le damlonak in siseh zeidang harnak in thilritmi vialte zong nih Bawipa kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah lawmhnak lei ah thinlung kan hoih i cuticun thazaang thar kan lak cio nak hnga ding caah thla kan cam. Zarh thlakhat chung i Khrihfabu nih kan i tinhmi program vialte zong tampi a um. Bawipa nangmah nih hi vialte hi tlam a tlin khawh nak hnga le na sunpar le ngannak a langh khawh nak hnga ding caah lam kan hruai ko law tiah na sinah thla kan cam. Atu Christmas thla chung hrimhrim ah hin vawlei pumpi ah hin daihnak um ko seh. Kan chuahsemnak kan ram zongah Bawipa daihnak um ko seh, luatnak um ko seh. Cun Bawipa ka Pathian Israel ram le a pawngkam ram zongah daihnak um ko seh. Ukraine le Russia ral zong daihnak um ko seh. Vawleicung ah ral thawhnak vialte dai seh law mi kip nih hin Jesuh cu Bawi a si tiah nangmah cu an in upat i an in thangṭhat cio nakhnga ding caah hin nangmah sunparnak cu lang ko seh law tiah thla kan cam. A tangmi kan caan chung vialte nihin kan in thangṭhatnak zongah pehzul in kan hruai hram rih ko. Jesuh Khrih min in upatnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. kanh. Kan caan a vun i tet ngai ko nain nau apnak caan kan vun peh ta hna lai. Nihin i nau kan ap dingmi hi Pu Ngun Lian Thawng Lian le Pi Dawt Nei Sung i an fapa Luka Bawi Ṭha Lian a si. Zaangfahnak tein certificate a kan pekpiaktu dingah kan senior pastor kha ka vun sawm colh ko lai i senior pastor nih. Bible ca kan rel hmasa lai. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Luka bawi ṭha lian Bawipa nih thluachuah in pe sehlaw in zohkhenh ko seh. Bawipa nih na cungah a hmai tlanter sehlaw vel in ngaih ko seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe sehlaw daihnak in pe ko seh. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, nihin ah na hmaika i kan pekchanhmi fapa Luka Bawi Ṭha Lian hi a nu le a pa Ngun Lian Thawng Lian le Dawt Nei Sung sinah thluachuah rosung na pekmi hna fapa duhnung te a si. Na hmaika ah a nu le a pa nih hi na biakinn thiang na pulpit hmai i an rak chuahpi tikah hin kanmah nih hi fate hi kan ngeih khawhmi si loin Hannah nih Bawipa nangmah sinah thla a cam i a thlacamnak na ngaihpiak i fapate Samuel na pek bangin hi fapa Luka Bawi Ṭha Lian hi Bawipa nangmah nih na kan pekmi a si ti fiang tein an hngalh caah na sinah lunglawmh raithawinak in an pekchanhmi a si kha. Nu le pa nih fiang tein an hngalh i kannih vialte zong nih hin Bawipa kan hngalhpi hna i hi fapa te hi lunglawm tein na sinah kan hun pekchanh. A cungah na hmai tlanter thluachuahnak he umpi lamhruai law ṭhatṭhan in ṭhanter law a nu le pa i an cawnpiaknak le an cawmkennak nangmah nih thlua kan chuahpiak law taksa thinlung thlarau lei ah a ṭhangmi fapa a si i nu le pa lunglawmhtertu mithmai hngaltertu le nangmah lianngan sunparnak a langhtertu fapa a si khawh nakhnga a nunnak hi nangmah nih lamhruai law na ṭhatnak kha umpi ko tiah a cah thla kan cam. Nihin ah Bawipa nu le pa nih hi Khrihfabu ah zumtu vialte hmaika i an rak chuahpinak zong hi Jesuh Khrih a pum khat kan si i hi Khrihfabu Jesuh Khrih a pum chungah hin kan fate hi kan rak khumh ve kan rak chuahpi ve i nu le pa zumtu vialte zong hi fapa Luka Bawi Ṭha Lian ṭhatṭhan in a ṭhannak ding caah le taksa thinlung thlarau ah Bawipa a ṭhan khawhnak ding caah ṭuanvo kan ngei ti kan hngalhter law cuticun Bawipa kan dihlak in hi fapa te nangmah lam ding lam ṭha a ṭhannak ding caah cawnpiaknak ah thlacampiaknak ah thazaang a chuah khomi kan si khawh cionak kha lam kan hruai. Hi bangin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Fapa Luka Bawi Ṭha Lian le a nu le pa an nunnak na kut cungah kan in chanh. Khamhtu Jesuh min sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. kan program kan vun thlen nawnnak te um caah khin laklawhnak te um i ruahzia i thiam hram ko hna usih. Suimilam a caan hi minute 20 lawng ka ngei nain vei ah suimilam a cheu hrawng kan tlai in ka chim te lai. Mah kha timhtuahnak rak ngei cio. Pakhat te lawmhpinak khan vun chim ṭhan ta lai. Vei ah nizan Friday, nizan tini Friday zan ah zang leknak ti le cu peih Laimi nih kan ngei ve mi kan phung, kan nunphung simi peih zuamnak an tuah i Cuacun nikum a luan cia ahcun Nagaland nih an ra i hika hin kan ram ciacia ah an rak kan teng in rak kan tei. A kan lungfak ziar ko. Khrihfa kan si zong ah. Tukum a ra rih i a kan tei ṭhan rih lo ti ka thin phang ziar. Mah cun kan member tlangval ṭha Rung Lian Cio pu si te Laimi nih ai lak ai lak i vang khen i tenh ko. Ka lungtling taktak. Vui ni cu nolh seh cu nan a nolh kho lo ka bawmh dengmang nain a um pawng ah ka um lo ka bawmh kho lo. Sihmanhsehlaw vui kha ṭha te teng i peibual zotu peibual tiah tlangtla tu hna nih matei kha ṭha te rel si lai ti kha na pei hlan ah chim cia si caah atu cu nakan in kan tei ṭhan ti lo. Vai ah Chinmi nih Laimi nih bual vawlei cungah Australia an rat tikah vawlei cungah bual kan co ko ti kha fiang ngai in hmuh theih si. Kei zong kai lawm, kan lawm. Cucu vai ah Rung Lian Cio vun dir ta tuah khi ka khi zo tuah khi na khi si. Fak nawn te chim ahcun Laimi kan phu kan hlam bak mi ni si. Ka tlamval la ka duh ngai ve nain a ṭhawng ngai bang. Vei ah ka chim bantukin minute zeimaw cu vei kan lonh te zong ah a ruah zia i thiam hram ko hna ti kha hmasabik te ah vun nawl kan duh hna. Thawngṭha nihin kan rel kan chim dingmi relnak lei ah kan kal lai. Bulletin ah khan Efesa dal ruk tiah ai ṭial i dal nga ti khin vun rel hna usih law. Efesa dal nga cang 20 le cang nga le cang 20 le cang riat hmunhnih in cang 20 le cang nga va le hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin Nannih zong nih nan nupile kha nan dawt hna awk a si. Cang 28. Pa nih an nupile cu anmah pum an i dawt bantuk in an dawt hna awk a si. Cun phungthluk bia, phungthluk bia 4 cang 1, Phungthluk bia 4 cang 1, cang 4 cang 1. Maw ka, maw ka fapale hna, nan pa cawnpiaknak hi ngai u law, hngalhnak nan ngeih khawh nakhnga ṭha tein ngai tuah u. Maw ka fapale hna, nan pa cawnpiaknak hi ngai u law, hngalhnak nan ngeih khawh nakhnga ṭha tein ngai tuah u. Cun Timote kuatkhatnak dal 5 cang 8. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zoh hna lo ahcun cun cun cunnak hmanh in biapi deuh a sami cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A luancia zarh thum chungah November thla cu chungkhar family month tiah kan Khrihfabu nih kan ti. A luancia zarh thum chung a zarkhatnak ah Pastor Hrang Cung Hnin nih nupi le kong a kan chimh. Pastor Lal Cung Oi nih mipak kong le Pastor Hrang Hlei nih fala kong tiin cawnpiak rak ngeih a si. Inn hal hna ning le zeitluk in nan cinken ti ka hngal lo nain a thei ngaitu zeimawzat nih cun kan na ṭhahnempi ko lai ti kha zumhnak ruahchannak nganpi ka ngei. Nihin keimah nih pa le asilole va le rian ti tlangtar in nihin ah thawngṭha chim kai tim ve. Caan kan ngei tuk lo caah a tawinak a tawifian khawhnak chung ka vun zuam lai i hi chungah hin pathum in ka ṭhen. Chungkhar cungah pa le rian, salal chungkhar cungah va le rian pakhat. A pahnihnak ah nupi le cungah va le rian, asalole nupi le cungah pa le rian. A pathumnak ah fale cungah pa le rian ti i pathum in ṭhen in a toi khawhnak tein vun zuam in chim kai tim. A pathum in pakhat paoh i chim hmasa ding a si ko caah a pakhatnak chungkhar cungah pa le silole va le rian tiin ka vun thawk hmasa lai. Paul nih atu kan relmi chungah a biapi deuhmi a biapi deuh a sami cu amah le a innchungkhar a zohkhenh kho lomi cu zumnak a hlaw i Pathian a zum lomi a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuh tiah Paul nih cun a ti. Phundang kan chim ahcun a innchungkhar ṭha tein a zohkhenh kho lomi va le pa le cu zumlotu chung hmanh ah khin zum a chia deuh ti khi Paul nih a chim ning a langhter ning si. Vala nih pa le nih innchungkhar ṭha tein kan zoh kan khenh lo ahcun Paul chim ning ahcun a fak taktak. Ka zum tiah na ti i biakinn na phanh i Pathian thangṭhatnak hmun na rat lengmang zong hi zum lo tu tluk ah khin Paul nih a hman ning bia cu a si. Biahalnak in pakhatnak biahalnak in ka thawk lai. Na innchungkhar ṭha tein na zohkhenh maw? Biahalnak. Pa le hna, va le hna, na innchungkhar ṭha tein na zoh na khenh maw? Na innchungkhar kong fiang tein na thei dih maw? Ti khi biahalnak tuah kan duh hna. Nan ka nan a phi answer nan ka pek lai mi cu zia ka innchungkhar kong cu ka hngalh lai lo. Thei tuk hen ta, hngal tuk hen ta ti kha pa le popo nih va le popo nih nan ka leh lai ti ka ruah. Pakhat pali tahchunhnak ka chim lai. Pa so cu va pakhat cu a nupi le a fale sinak in mi inn ah mi sinah khua a sa deuh zungzal. Va le pa pakhat cu a nupi le a fale innchungkhar sin i khuasak ṭhutdirnak in mi inn le mi sinah caan tam deuh a hmang zungzal. A pahnihnak, pa va pakhat cu amah nih a chungkhar zohkhenh le cawnpiak i tim loin a nupi tu kha inn le lo le kan fale hi ṭha tein zohkhenh in chim cawnpiak hna mu tiah a ti. Pathumnak, pa va pakhat cu chungkhar caah a thazaang le a nunnak pe siangin a um bal lo. Pathumnak, e palinak, pa so cu va pakhat cu a thli tein casino ah a kal tawn i a duh zat in zu ai cawk i hawile he nuamnak paoh ahcun an phaisa a duh paoh in a soksam dih, a hloh dih. Ka ṭialmi a tampi sihmanhsehlaw a sau tuk lai caah cu bantuk va cu va cu bantuk pa ahcun nai tel sual maw? Nen cu kan nu le cu Holy pa nih an sik cang hna. Jessica Pastor Hrang Hlei nih kan fala a pengpa nih mipak mah vialte khi cu ka chim lai lo nih cun pa le challenge kan tuah hna. Kawhol cu kan sing kho hna. Ṭha tein hi ka chimmi, hi ka relmi chungah hin nai tel sual maw ti kha nangmah le nangmah bia i hal law na nun i check law ti ka duh ngai. Hi bantuk ka relmi chung i ka rel lomi a tampi hi a biapi deuh tein a tawinak ka relmi si. Hi ka relmi chungah ai telmi va, ai telmi pa na si ahcun nang cu bochan awk tlak va na si kho lo. Bochan awk tlak dingmi pa na si kho hrimhrim lo ti kha hi nih hin a langhtermi a si. A pahnihnak khuaisennak cu na nupi na daw maw? Na fale na daw hna maw? Na chungkhar na daw maw? Ti in in hal hna ning law nan, nan, nan answer nan phit dingmi cu ka daw, ka dawt tiah nan ti dih lai ka zumh. Cu dawtnak kong ahcun Paul nih hitihin a kan chim cawnpiak ning a si. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo tiah Korin kuat khat 33 panga ah Paul nih a kan ti. Biahalnak Pa asilole val hna amah zawn lawng aa ruat i tlabulbal in khua a sami na si maw tiah in hal rih hna ning law nan ka phit dingmi cu no tiah nan lu ti nan ti ko lai. No nan ti dih lai ka zumh. Nain na nupi nih zeitindah an pa a va kha an hmuh? Na fale innchungkhar nih zeitindah an in ruah, zeitindah an in hmuh ti kha question tam nganpi question mark pathum in ka tuah. Zeitindah na nupi nih an hmuh ning a si? Na chungkhar nih zeitindah an in ruah ning a si? Nangmah pakhat zawn lawng i ruat in na nunnak ah tlabulbal in khua a sami pa va na si sual maw ti kha nangmah le nangmah tein i check law na nun khi i tah law hi tlabulbal in amah zawn lawng ai ruatmi pa va ah nai tel sual ahcun ngeichia ngaimi pa, ngeichia ngaimi va na si lai ti kha vun langter ka duh. Biahalnak eh, uh, keimah nih ka ṭialmi pa asilole va pakhat cu keimah ka paw a khim long a khim hmasa lawngah kaan cawm khawh hna lai tiah a ti hna caah an sapherh an arti an ngeihmi vialte amah lawngte nih ei dih. Nain a chungkhar har ngaiin a chiah ṭhiamṭhiam hna Laitlang lei. Hika USA ram va asilo cu pa pakhat cu amah lawng in hnahnawh lo tein inn khan dang ah zalong tein a it tawn. A lung a thawh caan paoh ah an nu sinah a kal. Ramdang a ummi hna. Pa va pakhat cu an nuva in an ṭuan man tangka vialte cu amah nih a control dih tawn. An nu dawr a kal paoh ah a kal i a ṭin paoh ah checking a lut lengmang. Hika ram chung va le hna. A palinak, pa va pakhat cu keimah nih kan ṭhit caah keimah chungkhar lawng kan zoh hna awk a si tiah a ti i a nupi rian ṭuan ve lo bang tangka a kuat piak duh hna lo. Tampi rel ding ka ngei nain a hmasa ka chim bantukin a sau lai caah hi ka relmi chungah va a simi hna, pa le simi hna nan i tel sual maw? Nanmah pumpak ṭhatnak lawng i ruat in nupi le nih hnahnawh zong duh lo, fale nih hnahnawh zong duh lo, chungkhar ah hnahnawh zong duh lo, mah te um in tlap bulbal in zochia ngai in a ummi va pal hna nan si sual maw? Cu bantuk va na si ahcun, cu bantuk pa na si ahcun nang cu nupi caah va ṭhalo, fale caah pa ṭhalo, chungkhar caah bochan awk tlak lomi na si lai. A hmasa ka chim bantukin kanmah tein nihin cu i tah tu hna usih. Pa le vialte, va le vialte kanmah te kan sum i tah tu hna usih. Kanmah le kanmah kha tahfung i ngei tu hna usih ti kha sawm ṭhan kan duh hna. Pahnihnak, nupi cungah va le rian. Paul ṭhiamṭhiam nih pakhatnak ah va le hna Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nan nupile kha nan dawt hna awk a si. A pahnihnak, vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantuk in nan dawt hna lai tiah Paul nih a ti. Paul nih nu le va rian a kan pek. Fale rian a pek hna. Va nih pa nih a ṭuan dingmi rian a pek i nupi nih na tuah hnga awk rian Paul nih a, a pek ve hna. Vala hna Khrih nih Khrihfabu caah an nunnak a pek bantukin nan nupile caah nan nunnak pe ve u tinak khi a si. Nupile hna nan vale kha upat hmaizah hna u tinak khi a si. Aho rian khi dah a ngan deuh? Upat hmaizahnak ah hin thi khawh a si lo. Nu le hna, na va upat ṭihzah na pek ruangah na thi kho hrimhrim lo. Thihnak ai tel lo. Na rian a hme deuh. Sihmanhsehlaw Pathian nih va le zei rian dah a kan pek ti ahcun dawtnak chung tu ahcun nunnak pek ngamhnak a um. Thih ṭihnak a um kho lo. Cucu Jesuh nih nang le kei misual vialte kan caah a thihnak he Paul nih va le kha a kan tahchunh i va le vialte hna na nupi caah, na chungkhar caah, na fale caah kei nih Khrih caah ka nunnak ka pek bantukin na nupi caah, na fale caah, na chungkhar caah na nunnak thih tiang in pe ve. Thih tiang pek in daw hna ti khi Paul nih a kan chimhmi a si. A biafang a fak ngaingai. Dawtnak chungah ṭihnak a um hrimhrim lo. Atu lio i a cang cuahmah mi pakhat in ka vun i tahchunh ahcun atu ah kan ram ah dothlennak a um i kan mino hna training ṭha tein kai lo, meithal ṭha an ngei lo, kuan le zen ṭha an ngei lo. Sihmanhsehlaw atu ah ral an tu cuahmah. Ral tuknak an va kal ah ralhrang hna cu an meithal a ṭha, bawm an ṭha, vanlawng an ngei, cun cun an kan den lai, an kan kah lai, an kan thah lai ti kha an thei tuk. An thei lo tiin ruat ding si lo. An theih ngaingai. Sihmanhsehlaw ram caah dawtnak an ngei i kan miphun caah dawtnak an ngeih tikah cun an nunnak kha an oi hrimhrim lo. An nunnak an pek ko. An pe cuahmah. An hoi le an ke kiak cuahmah, an kut a bul cuahmah, an mit an hlo. An hmu ko hna, an thei ko hna. Sihmanhsehlaw an ṭih ma ṭih hlah. Dawtnak ah cun ṭihnak a um hrimhrim lo. Na nupi na dawt taktak ahcun na nupi caah nunnak pek na ngamh hrimhrim lai. Na fale na dawt taktak hna ahcun na nunnak pek na ngamh hrimhrim lai. Na chungkhar na dawt ahcun na chungkhar caah nunnak pek na ngamh hrimhrim lai ti kha vun chim ka duh. Nahin pa le tampi, va le tampi cu kan or te hmanh pei kan i sum khawh lo cu. A or hmanh ai sum kho lomi pa va zeitindah ka nupi ka dawt, ka chungkhar ka dawt, ka fale ka dawt tiah na ti ngam? Zeicahdah na ti khawh? Ruat hmanh u. Ruat tuah hmanh u. Fak deuh in ruat tuah hmanh u. Dawtnak ah ṭihnak um lo ka ti cu. Sihmanhsehlaw na nupi na dawtnak chungah ṭihnak na ngei i na fale na dawtnak chungah ṭihnak na ngei i na chungkhar na dawtnak chungah ṭihnak na ngeih ahcun ka nupi ka daw, ka fa ka daw, ka chungkhar ka daw ti cu lih he ai lo. Pal vialte hna, val vialte hna, ṭha tein ruat u. Hihi IT um dingmi counseling ah hin biatak tein ka cawnpiakmi hna Baibal ka hmanmi a si. Kan dawt tuk e ti riangmang i an caah harnak in ngam ṭung lo ahcun cu dawtnak cu a deu dawtnak a si. Dawtnak chungah a deu a um kho hrimhrim lo. Dawtnak dawt ahcun dawt bak khi a si ko. Velhlei a um kho lo. Na nupi kan dawt na tinak ah na dawt taktak ahcun velhlei um kho lo. Na fa kan dawt na ti ahcun velhlei um kho lo. Na chungkhar kan dawt na ti ahcun velhlei um kho lo. Dawt ahcun dawt a si ko. Sihmanhsehlaw vale vialte hna, pale vialte hna, na nupi le na chungkhar na fal ca zeitindah na nun tawn? Nangmah nih na hngalh. Hlan ah kan u le nih an chim ka theih pah tawnmi cu Pakhat nu cu pakhat nu ka duh ning cu an vok le an uico tiang ka duh chih hna tiah capo an chim tawn. Kan khua pa nih ai thawh ve i pakhat nu an sumkhal cu aa saṭal ning le ai dawh ning cu tiah a chim ve. Sumkhal cu sumsuknak sumkhal cu ai dawh kho maw? Ai saṭal kho maw? Retheihnak petu pei si ko cu. Aho nih sumkhal a lak sumsu tikah ka ba lo timi an um lo kan kut pei kawk cu. Cucu ai dawh kho lo, ai saṭal kho lo. Sihmanhsehlaw minu pakhat a duh cang ahcun a sumkhal tiang khi ai saṭal ka duh chih tiah kan khuapa nih cun a ti. A chim rihmi cu capo si lo ma cu mah hi capo si lo. A chim rihmi cu khanu khi conak ding ahcun ka nu hmanh man ka ho na sala ka manh ko lai ti rih. A nu hmanh manh a ngamhmi pa kan khua um cu a nupi caah zeitluk in dah nungak nu a duh ti ahcun amah a nunnak zong ai pe ngam i ai pe siang i a nu hmanh kha manh ding ah a sian rih. Cutluk cun dawtnak ahcun zeizong vialte khi sian lomi ngeih a si lo ti kha vun langter ka duh. Hlanpi hlan pipu le nulepa nih an rak chim tawnmi cu a nupi nih a nulepa a dawtpiak hna lo tiin an chim tawn ka theih bal. Nain tuchan ahcun aa vun i lehtalam. A va nih a nupi a nu le a pa a dawtpiak hna lo ti hi tuchan thar ah a leng ve. Phundang kan chim cu aa ṭaih ai tluk veve. A hlan ahcun nupi le longlong nih va le nu le pa dawtpiak lo ti an chim nain tuchan ahcun va le zong nih nupi le nu le pa a dawtpiak kho lomi kan um cang ti kha chan a vun elet ve rua. Cu bantuk va, cu bantuk pa hna ah nai tel sual maw ti kha ruah awk ngaingai um. Jesuh nih misual a kan dawt ning cu a kan dawt tuk ko bu ah thih hi kan caah hin a ṭih ngaingai. Ka pa, a si khawh ahcun hi thihnak hrai hi ka sinin ka ṭhial piak ko. Phundang cun thihnak chungin ka luatter ko ti hi Jesuh i a thlacamnak a si. Sihmanhsehlaw a vun pehmi cu keimah nawl siloin nangmah nawl tu si ko seh ti a ti. Jesuh nih misual caah thih hi ai harh ngaingai. Sihmanhsehlaw amah nawl siloin a pa nawl a si caah a pa nawl ning tu in Jesuh hi kan caah a thi ti kha Baibal nih a kan chimh. Jesuh nih nunnak a pek tikah hin minung pakhat pahnih sualnak caah a pe lo. Vawlei mi vialte, vawlei misual vialte kan dihlak caah hin Jesuh nih a nunnak a pek. Va le hna, cule pa le hna, na nupi na dawt, na duh i na dawt tik i na ṭhit tikah a nu le pa rualchan cingla sahlawh chungkhar hna na dawt chih hna maw? Na dawt chih hna lo ahcun na nupi kan dawt na ti khi hlennak men a si. A deu dawtnak a si. Na nupi na dawt taktak ahcun pakhat pa nih a nungak nu a duh i sumkhal hmanh ai dawh a ti. Pakhat an rak chim tawnmi kan u le nih an uico le an ar tiang ka duh chih hna a ti bantukin na nupi kha na dawt taktak ahcun na nupi he ai seng chihmi paohpaoh na nupi he ai pehtlaihmi paohpaoh a nu le pa a nu le pa u le nau vialte a rualchan cingla tiang khi na dawt chih hna awk a si. Cucu na rian a si. Na tuah awk hrimhrim dingmi khi si ko. Hrial awk ṭha lo. Na hrial ding ahcun na nupi kha na ṭhen ve hau. Zeitindah na nupi nu le pa nih an hrin vemi, nu le pa ngei vemi, u le nau ngei vemi na nupi a nu le pa na dawtpiak khawh lo ahcun na nupi a u a nau na dawtpiak khawh ṭung lo ahcun va le hna pa le hna cucu na nupi kaan dawt na timi hi dawtnak tling a si taktak lai maw ti kha nihin cu nangmah te cun i check u ti kha vun chim nawl ṭhan lengmang ka duh. Fale cungah pale rian. Cun na hin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i Na fale kha fel tein na cawnpiak lengmang hna lai. Na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Deuteronomy paruk, paruk chung. Fale kha pal nih caan tampi pek a hau. Deuteronomy cawnpiak ning ah inn ah na ṭhut siseh, leng na chuah ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na fale kha ṭha tein na chimh, na cawnpiak lengmang hna lai. Cu vialte i thawh um kalnak vialte i fale cawnpiak cu caan tampi fale sinah pale nih caan pek a hau. Na hin pale vialte hna na fa, na fanu, na fapa caah caan zeizat dah na pek tawn? A luancia kum ruk sarih ah fapa fangkhat te ka ngeihmi nih a ka timi cu ka pa, ka nu le keimah nakin midang caan tam deuh na pek hna tiah a ka ti ah nihin ni tiang ka philh lo. Cucu biasawh te lo nain ka fa nih ka nu le keimah nakin midang caan tam deuh na pek hna a timi te nih hin khua fak pin a ka ruahter. Philh awk ka nun ah a si kho lo hrimhrim. Na fanu na fapa caah cawnpiaknak caah chimhrimnak caah lamhruainak caah pa le hna va le hna caan zeidah na pek? Judah mi hna na cawnpiak ning ah inn ah na ṭhut ah siseh, leng na chuah ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, cu vialte cu na fale kha caan cawnpiaknak na pek lengmang hna lai ti kha an i cawnpiak ning a si. Pa le hna, va le hna, na fanu na fapa Pathian ro an pekmi caan tlawm tuk na pek i na cawnpiak lo ahcun mi chambau ka si ti kan i hngalh ding ah ka duh. Hmailei lam hmuhsak ding. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cu lam cu zeitik hmanh ah a pial tak ti lai lo ti si. Nihin ah nu le pa hna, na fanu na fapa a upat tikah a pial tak te ti lo dingmi lam na chim na cawnpiak maw? Nihin ah na fanu na fapa nih mitthli an tlakter i ngeichia in rawl ei chung pil lo i hngilh khawh lo kan um hi zei ruang ah dah si? Ṭha te pe Baibal nih a kan cawnpiak cu hmailei ah a pial tak ti lo dingmi lam ṭha tein cawnpiak law na fanu na fapa upat tikah cu lam cu a pial tak ti lo lo tiah Baibal nih pei a kan chim cawnpiak ko cu. Na fale kha chim cawnpiak hrimhrim u hna u ti kha Baibal bia. Na fa cu dan na tak lo ahcun na huat a si, na dawt ahcun amah kha chim hrim tuah phungthluk bia. Tuchan nu le pa ka in ka theih ṭheomi hika cu cawnpiak an hau ti lo hika fim an cawng ko anmah te an hngal ko cawnpiak an hau lo hika ram ahcun anmah duh in an um ve hau a laih theih piak ngai pungsan in kan um Baibal nih fiang te tu cu na fa na chim hrim lo dan na tat lo ahcun na huat si ti Baibal nih chim rih hell chungah kalnak dingah bawmtu na si a kan ti. Cucu fale cawnpiak, fale chimhrim hi Baibal nih a kan fialmi bakte si caah nu le pa, pa le hna fale chim cawnpiak hi kan rian ngan bik ah siselaw ti ka duh ngaingai. Fale cungah na lungput, fapatlo pa kong a lung a hung fim, a pa sinah a ra kir ṭhan, lamhlapi i a rat lio kha a pa nih cun a hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Fapa, fapa nu le pa bia ngai lomi, innchungkhar ah ai tlum ti lomi kha an inn in lamhlapi ah a chuak i a chuah i a pa nih a pekmi a va hlauh a va dih ko zong ah khan a pa thinlung ah a fa a tlau bal lo. A fa cungah a lungput a ṭha tuk. A fa a lung a hung fim i a pa sinah a kir tikah lamhlapi ah a hmuh ti. Zeicahdah a pa nih lamhlapi ah a hmuh ti ahcun ka fa nikhat khat cu ka sinah a rak kir ṭhan te ko lai ti ruahchannak lungdong lo tein a hngah peng caah a rak kir ko lai khi lam khi ti a ti caah lamhlapi a rak kir ah a pa nih hmuh. Pa, va tampi pa le cu fanu fapa le cungah pei kan lung a dong cu. Ka hnih thum kan hei cawnpiak hna an ngeih lo pe kan lung a dong cu. Biakinn ah vui kan i kan kalpi khawh hna lo ah pe kan lung a dong colh cu. Cucu cucu tuah kan ti hna an tuah lawng pe kan lung re a thei colh cu. Fapa tlau pa a pa cu a fa a tlau cangmi hmanh kha a rak kir ṭhan te ko lai ti hngahhlang ngai lamhlapi a rat tiang zong khin a hmuh ko. Fale caah thlacam piak. Ka fapa Solomon nih lung tenge lung tenge ngei lo tein na nawlbia hna le na na hngalhternak bia hna le na phunglam hna kha a zulh i a tuah dih hna i ka timhlamh ciami biakinn hi a sak khawh nakhnga nangmah nih amah cu bawm ko tiah David nih a fapa Solomon caah thla a cam. Nahin pa le vialte nih fanu fapa le caah maw Pathian hi ka fanu ka fapa khuaawng a pemi duhnungmi lamthluan ah kar a hlan zungzal a hlang zungzalmi a si khawh nakhnga maw cungnung bik Pathian nangmah nih bawm ko tiah fanu fapa le caah thla a campiakmi pa le pa zeizat ah kan si ti kha i check ṭhan hna usih ti ka duh ngaingai. Kan caan tam tuk kal caah cu vial hin ka ngol lai i nihin ah chim ka duhmi cu pa le kong va le kong kan chim ahcun nikhat chung zong ka chim khawh dingmi a si. A sau taktak dingmi khi si. Sihmanhsehlaw a tawi khawh chung in kan chim i kan chim duh bikmi tu cu pa le hna silole va le hna nupi le fale chungkhar caah bochan awk tlakmi zumh awk tlakmi si i zuam hram ko u ti kha chim kan duh bikmi cu si. A biathiang kan chim kan relmi Bawipa nih ṭha tiah a ruahmi um ahcun pumpak chungkhar kan caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin kan i pumhnak he vial hin kan donghter lai. Pathian nih zarkhat chung kan nunnak lam kan hruai ṭhan rih ko seh. Thluachuahnak he kan umpi hram ko seh. Himnak lungpi sinak chungah kan chia seh law hmaizar ah hi bantuk tein dam le lawm tein amah tlang thiang ah thangṭhat kho dingin thluachuahnak he lam kan hruai hram ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa amah thangṭhat kho dingin a rak chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal donglawn hmun caam cin ko seh. Vawiin ka buaina hian hun in her liam pui ṭhin. Hnam pawh hian rahbi thar.